Mae marchnata drwy e-bost yn gyflym, yn effeithiol, yn fforddiadwy ac yn hwylus i bob busnes. Dim ots pa mor fach yw'ch cyllideb farchnata. Mae hefyd yn ddull cyfathrebu sy'n dderbyniol gan ddefnyddwyr a chynulleidfaoedd busnes. Nad oes gan bawb gyfeiriad e-bost, mae'n debygol iawn bod gan gyfran uchel iawn o'ch cwsmeriaid un. Ac i'r rheini sydd â chyfeiriad e-bost, mae'n gyfrwng pwerus iawn. Amcangyfrifir bod 90% ohonon ni'n edrych ar ei negeseuon e-bost sawl gwaith y diwrnod, a bod 78% ohonon ni wedi prynu rhywbeth o ganlyniad uniongyrchol i e-bost. Dyma ambell reswm pwysig dros wneud marchnata drwy e-bost yn rhan o'ch strategaeth ddigidol. Gyntaf oll, mae'n fforddiadwy. Os ydych chi am anfon nifer fach o negeseuon e-bost, fe allwch chi ddefnyddio'ch rhaglen e-bost gyffredin. Os ydych chi'n bwriadu anfon llawer o negeseuon, defnyddiwch un o'r rhaglenni postio niferus sydd ar gael. Chwiliwch ar-lein am raglen farchnata drwy e-bost. Bydd y rhan fwyaf o'r rhaglenni hyn yn codi tal misol sydd wedi selio ar nifer y negeseuon e-bost y byddwch chi'n ei hanfon bob mis. Bydd llawer ohonyn nhw'n cynnig treial am ddim am hyn o hyn o negeseuon. Ar gyfer taledd, bydd ymgyrch farchnata drwy e-bost yn costio rhwng 4 punt a 6 punt am bob 1000 o negeseuon. Byddai anfon yr un faint drwy'r post yn costio rhwng 400 a 600 y 1000. Yr ail reswm dros ystyried marchnata drwy e-bost ydy ei bod hi'n gyflym. Mae'n bosib paratoi ymgyrch e-bost yn gyflym iawn. Mae'r holl raglenni marchnata drwy e-bost rwy wedi sôn amdanyn nhw'n cynnig templedi ar gyfer y cynllun a chanllawiau ar gyfer pob cam o'ch ymgyrch. Hefyd, mae'r cyfraddau ymateb i farchnata drwy e-bost yn gyflymach o lawer nag ar gyfer mathau eraill o ymgyrchoedd. Ar gyfer taledd, bydd yr rhan fwyaf o bobl yn ymateb i neges e-bost o fewn y 3 diwrnod cyntaf. Yr amser ymateb ar gyfer taledd i bost uniongyrchol traddodiadol yw rhwng 3 a 6 wythnos. Mae marchnata drwy e-bost yn fwy effeithlon. Mae'n bosib targedu pobl yn fwy penodol ac mae hyn yn creu gwell cyfraddau ymateb, rhwng 6% ac 8% yn uwch na'r ymateb i bost uniongyrchol traddodiadol. Yr rheswm dros hyn yw bod pobl yn cael gwybodaeth mae nhw'n eisiau chael a gwybodaeth sydd o ddiddordeb iddyn nhw. Mae'n bosib defnyddio negeseuon e-bost mewn llawer o wahanol ffyrdd ac yn ystod gwahanol gamau'r broses benderfynu. Dyma un o'r unig ffyrdd hefyd y gallwch chi defnyddio i fynd ar drywydd pobl sydd heb brynu eto. Mae hefyd yn golygu ei bod yn bosib cael cyfathrebu dwy ffordd. Fe allwch chi gael sgwrs gyda'r cwsmeriaid a gofyn iddyn nhw am eu sylwadau efallai. Yn olaf, mae ymgyrchoedd e-bost yn hawdd eu monitro a'i mesur. Gallwch fireinio'r gweithgarwch a sicrhau gwell adenillion ar eich buddsoddiad o hyd. Edrychwch ar y manylion yn y modiwl hwn a gweld sut y gallwch chi ddefnyddio marchnata drwy e-bost yn eich busnes.